Khokte bokok songnang jotono nukhunugo ani kusuk kaphranglano ani hanjabung yapharu. Tangni situation no ang saikhanai tangni poristiti no ang saikhanai purano tani chini luku borok rok jonosadharon rok public rok bulai toklai wngba main hwnkhe party ni neta rok si dosh omo. Mo thano bo ang mo tipra mo thano ang sago BJP khlainai no bo ang ma sago. Ronjit MLA Ronjit Debormano bo sago gene montri Bikas Debormano bo ang sago. Nirok jonosadharon no musuk breast tabanok dehaini. Chini borok bai borokno bukung barano haga ta khailai redi. Musuk si khailai blei chini borok no lai nokla hakle khailai ri tono langbo borok bai borok no le borok bai borok thilini ble omode nyoni thansa tama or jaga bumki khlailai phö rasta kansai bulai toklai wnglai phö ge hospital o baksa klaijak baksa murku kukuk rok murku phate tarkhe no sogoijak obode nirokni thansa tama thansa honglaiyo. Main hwnkhe oborok si dosh neta fetarok si dosh haisi netarok si dosh haisi. Poriskar kok sai tongo mo ang poriskar babe khe kok sai tongo omo netarok si dosh. Tani public rok bo hai wngkha na borok blano ADC vote twiwi election twiwi borok blano dura duri wnglainai sui hai badro maseng sui hai kobor khe wnglainai ta jonosadharon blano musuk hai khe khailai rwnai sui hai khe walai ronai abo si thansa phö abo si thansa phö thansa motui tongkha jibono wngmaiya. Roman script bo haino Roman script dabet khlaide bono bo omo bo gobir babe ongsok thai sia de ongsok naila angkhano chini tipra dai to khanglai bo tongo.